Gróðureldar breiðast út á ógnarhraða í útjaðri Aþenu í Grikklandi. Þúsundir hafa þurft að flýja heimili sín. Megnan reyk og brunlykt leggur yfir borgina. Fyrsta virkjunarleyfi fyrir vindorkuver á Íslandi var gefið út í dag. Landsvirkjun ætlar að reisa 30 vindmyllur í Búrfellslundi sem geta framleitt alltaf 120 megavött. Úkraínumenn segjast hafa náð til sín yfir 1000 ferkilómetrum af rússnesku landsvæði. Forseti Rússland segir ekki hægt að semja frið við þá sem ráðast á óbreytta borgara. Aðalmeðferð í umfangsmesta kókainsmyglumáli Íslands sögunar fór fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Ákærði neitar sök og kveðst ekki kannast við aðra sakborninga í málinu. Afar sjaldgæft er að steypireyðar sjáist á sundi í Eyjafirði. Minnst þrjár gerðu sér ferðin í fjörðin í gær við mikinn fögnuð gesta í Hvaraskoðun. Komið sæl. Sjónvarpsfréttir eru nú komnar aftur á sinn hefðbundna útsendingatíma klukkan 7 alla daga vikunar og 10 fréttir verða svo á sínum stað í kvöld að vanda. En stjórnlausir gróðureldar geisa í úthverfi Aþenu, höfuðborg Grikklands. Þúsundir manna hafa verið fluttar á brott. Eldarnir kviknuðu í gær í bænum Varnavas 35 km norðaustan við Aþenu og hafa síðan nálgast borgina hratt. Hátt í 700 slökkviliðsmenn hafa barist við eldinn með aðstoð 190 slökkviliðsbíla og 30 flugvíla, en fá samt ekki við neitt ráðið. Hvass vindur gerir slökkviliðsmönnum erfitt fyrir, sem á miklir hitar og þurrkar í sumar. Með την οποία παλεύουμε για πάνω από 20 ώρες, υπό δραματικές συνθήκες και λόγω των σφοδρών ανέμων, τονίζω σφοδρών ανέμων, και λόγω της παρατεταμένης ξηρασίας, αλλά και λόγω του πολύ δύσκολου και δύσβατου ανάγλυφου σε πυκνό άκαυτο δάσος. Οι άνεμοι είναι και σήμερα στα 7 μποφόρ και δυστυχώς θα παραμείνουν πολύ ισχυροί και τις επόμενες ώρες. Hallgrímur, við sáum þarna hvað hefur gengið á síðan eldarnir kviknuðu í gær. Hver er staða núna í baráttunni við eldinn? Já, það óhætt að segja að hún sé bara ískyggileg. Það talað þetta sem vestu gróðurelda á þessum slóðum í aldarfjórðung. Samt er aðeins 2 ár frá því að svona, já, stórir eldar kviknuðu þarna síðast. Það loga eldar á 40 stöðum hérna í nágrenni við Aþenu. Það búið að kalla út herinn til aðstoðar. Samt fæst ekki við neitt ráðið. Sjálfboðaliðar hafa meðal annars bara lýst því að bæði hús og tré og bílar, þetta bara fuðrar allt upp eins og bara spýtnabrak. Þá hafa 15 manns verið fluttir á sjúkrahús. Þar hafa verið 2 slökkviliðsmenn og það borist rétt þegar annar þeirra sé með mjög alvarleg brunasár. Já. En hætta á eldurinn nái inn í Aþenu sjálfa? Eins og staðan núna, nei. Í það minnsta hefur fólk sem þurft að flýja heimili sín verið flutt inn í Ólympíuleikvanginu í Aþenu sem þarna nyrst í borginni. Íbúar Aþenu hafa náttúrulega fundið vel fyrir eldinum, það svona þykkur reykur yfir borginni, menna kvartaðendir, já, öndunarerfiðleikum vegna reyks og sterkrar brunalyktar, það hefur verið rafmagnstruflanir þar, en við skulum heyra í nokkrum íbúum. Και ο καπνός ήταν αποπνικτικός, δηλαδή δεν μπορούσες να δεις, δάγκριζαν τα μάτια σου, δεν μπορούσες να αναπνεύσεις, δεν μπορούσες να δεις το σπίτι, δεν φαινόταν εδώ, η απόστασή μας από το σπίτι είναι 2 οικόπεδα, δηλαδή 50 μέτρα και 10 δρόμους 60. Δεν μπορούσες να το δεις αυτό το σπίτι εκείνη την ώρα, ούτε το ελικόπτερο που έρχεται από πάνω. Νερό δεν φαινόταν, μόνο ακουγόταν. Τίποτα. Θα φτιάξω δεξαμενή μεγάλη με νερό. Δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει να έχουμε δεξαμενές νερού όλοι, σε κάθε σπίτι. Αυτό είναι οδηγία, όχι να κόψουμε τα χόρτα. Οδηγία είναι να φτιάξουν όλοι δεξαμενές τουλάχιστον 30 κυβικών και να έχουν μηχανήματα. Αυτή είναι η οδηγία για μένα. Μόνο έτσι θα σώσουμε τα σπίτια μας. Og það eru fleiri sem hafa búið við aðstoðið ekki. Jú, Evrópusambandið virkjaði almannavarnadeild sína í dag að beiðni grískra stjórnvalda og hún tilkynnti í dag að það eru sendt hjálparteymi frá 4 Evrópusambandslöndum í nágrenninu, Ítalíu, Frakklandi, Tékklandi og Rúmeníu. Þær eru væntanlega fljótlega að það líka vona hópi slökkviliðsmanna frá Spáni og Tyrklandi og þetta kannski sýnir meira en margt annað að hversu já, mjög alvarlegum augum menn líta ástandi sem er hann núna. Einmitt. Höldum áfram að fylgjast með þessu. Takk fyrir þetta, Hallgrímur. Fjórir voru fluttir á sjúkrahús eftir harðan árekstur 2 fólksbíla nærri Gígjukvísl austan Kirkjubæjarklausturs á 3. tímanum í dag. Bílarnir komu úr gagnstæðum áttum. Báðir bílarnir lentu utan vegar og annar þeirra á hvolfi. 2 voru í hvorum bíl, allt erlendir ferðamenn. Mikill viðbúnaði var hjá lögreglu og veginum lokað.
Þyrla Landhelgisgæslunar var kölluð til og flutti fólki á Landspítalann í Fossvogi þar sem hún lenti rétt fyrir klukkan 6. Hringvegurinn var opnaður fyrir umferð nú á 7. tímanum. Pétur Jökull Jónasson kvaðst við aðalmeðferð í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag ekki þekkja þá sem dæmdir voru í stærsta kókaín smyglmáli Íslandssögunnar. Hann ákærður fyrir aðild að málinu en neitar sök. Aðalmeðferð í máli Péturs Jökuls Jónassonar hófst í morgun. Hann grunaður að eiga stóran þátt í tilraun til að smygla 99 kílóum af kókaíni til Íslands fyrir 2 árum sem falið var í 7 timburdrumbum sem sendir voru með gámi frá Brasilíu til Íslands með viðkomu í Hollandi. Kókaínið sjálft kom aldrei til Íslands því hollenskir tollverðir í Rotterdam skiptu því út fyrir gerfiefni. Málið með þeim umfangsmestu í sögu lögreglunar. Nú þegar hafa 4 hlotið þungadóma í því eða 5-9 ára fangelsi. Á þeim tíma var Pétur Jökull eftirlýstur en gaf sig að lokum fram eftir að hafa samið við lögreglu að koma til landsins. Hann sagðist við aðalmeðferðin að hafa búið nálægt einum hinna dæmdu fyrir nokkrum árum en ekkert kannast við hina. Hann var í Brasilíu þegar fíkniefnin voru sendt þaðan. Pétur Jökull sagðist hafa átt erfitt með að fóta sig á Íslandi og því vilja að kanna aðstæður á Spáni, Brasilíu og Tælandi. Hann kannaðist heldur ekki við þó aðganga að signal samskiptakerfinu sem hann grunaður að hafa notað. Hann gat ekki skýrt hvers vegna símanúmerið fyrir einn þessara aðganga var með honum í för frá Frankfurt til Tælands. 2 menn sem gáu skýrslu í dag og hafa hlotið dóma í málinu sögðust ekki kannast við Pétur Jökull. Aðalmeðferðinni verður framhaldið á morgun. Landsvirkjun reisir á næstu árum 30 vindmyllur í Búrfellslundi. Orkustofnun veitti fyrirtækinu í dag fyrsta virkjunarleyfi fyrir vindorku sem gefið út hér á landi. Það verkefni sem hefur verið lengi í undirbúningi hjá Landsvirkjun. Verkefni sem búið að fara í gegnum rammaáætlun, skipulagsmál í sveitarfélagi og nú síðast voru Landsvirkjun og Landsnet að ná saman sína milli þannig að þetta leyfi uppfyllti öll skilyrði laga og hefur nú verið veitt. Vindorkuverið á að vera komið í gagnið fyrir árslok 2026. Halla Hrund segir mikilvægt að móta langtíma stefnu í vindorkumálum áður en fleiri leyfi eru veitt. Þess vegna eru ákveðin tækifæri núna að sjá þetta verkefni rísa svo að þjóðin geti máta sig við þessi stóru mannvirki og þingmenn teki góðar ákvarðanir hvar slík verkefni eigi heima í íslensku landslagi og líka teki ákvarðanir ábata því að flest þessi verkefni eru í einkaeigu sem nýtt í íslenskri orkusögu. Engar kvaðir eru á nýtingu orku. Halla bendir á að langtíma samningar við iðnaðarfyrirtæki séu oftast hagstæðir. Áform virkjun vindorku hafa víðamætt andstöðu en náttúruverndarsamtök á borð við Landvernd hafa ekki gert athugasemdir við Búrfellslund. Þetta verkefni á vegum Landsvirkjunar, þetta verkefni sem þá í eigu þjóðarinnar og það mun gefa okkur tækifæri til þess að sjá hvernig þessi mannvirki, þetta eru stór og mikil mannvirki í íslensku landslagi, hvernig best að hátta skipulagsmálum. Vindmyllurnar í Búrfellslundi verða að hámarki 150 metra háar þegar spaðarnir eru í hæstu stöðu. Við erum alltaf að horfa á þetta jafnvægi á milli náttúru og nýtingar og það mun reyna sífellt meira á það jafnvægi því að eftirspurn eftir grænni orku sem eru verðmætar auðlindir, gríðarlega verðmætar auðlindir í dag, er að aukast mikið. Velkomin Hörður Arnarsson, forstjóri Landsvirkjunar. Nú virkjanleyfi komið í höfn, hvenær má búast við að framkvæmdir hefjist? Já, þetta var mikilvægt skref á virkjanleyfið en næsta skref hjá okkur síðan að sækja framkvæmdaleyfi hjá sveitarfélaginu sem munum gera núna beinu framhaldi. Og svo þurfum við að ganga endanlega frá samningu við ríkisvaldið með auðlindamál og landréttindi en við vonumst til þess að geta ráðist í undirbúnum framkvæmdir strax í september þar að eftir að stjórn Landsvirkjunar hefur tekið endanlega ákvörðun sem að gert ráð fyrir sig núna í lok mánaðarins. Og þið bjartsýn að þetta ferli gangi í smurt? Já, við verðum að vera það en þetta hefur verið langt ferli en hérna við bindum mikla vonum við það að þetta gangi núna. Vindorkuverð þurfa á svona jöfnunarorku að halda þegar ekki blæs. Hvernig vinnur vindorkuverið með annarri orkuframleiðslu Landsvirkjunar? Við höfum staðsett þetta vindorkuverð á Þjórsársvæðinu þar sem við höfum okkar stærstu vatnsorkuverð, stærstu margar orkuverkinum og við munum nota vatnsaflið til þess að jafna þegar vindurinn blæs ekki. Þá munum við, þegar vindurinn blæs, þá munum við draga úr framleiðslu í vatnsorkuverðunum og þegar vindurinn blæs ekki, þá munum við auka. Þannig að staðsetningin hentar mjög vel og okkar vinnslukerfi hentar vel til þess
að vinna með þessar nýju orkugjafa. Mm-hmm. En svo eru tugi annarra vindorkuvera á teikniborðinu. Hvaða svigrúm hefur Landsvirkjun til sölu og jöfnunarorku fyrir önnur vindorkuver? Ef við þurfum að ráðast í stækkanar virkjunum til þess að fá aukið svigrúm, en við getum komið ákveðin átt í mótsum þeirra, þó er bara í takmörkuðu magni, en það ræðst mikið að því hvort þið þurfum við 100% jöfnun eða 90% jöfnun. Hver er kostnaðurinn við Búrfellslund? Hann liggur ekki endilega fyrir, en svona við munum fá svona tilboða núna á næstunni, en það er eins og það er alveg ljóst að þetta er ekkit sérstaklega ódýr kostur, þetta er svona sambærilegt og kannski síðustu kostur okkar, en síðan kemur jöfnundi viðbútar, en þannig að þetta er ekki ódýrt, en þetta er góð þriðjastóð. Getur þú gefa okkur einhverja hugmynd um verðið? Ekki á þessu stigi, það liggur ekki alveg fyrir, það eru kostnaðar hækkanir í gangi almennt á mörkuðum, þannig að það er aðeins erfitt að meta það, svo erum við bara í tilboðsfasanum, þannig að við vonumst bara að fá sem hagstæðast tilboð, en þetta er ekkit sérstaklega ódýr kostur. En er komin kaupandi á orkunni? Þessi virkjun mun bara mæta almennu vexti í hagkerfinu, það er stöðugur vöxtur í hagkerfinu, bara vegna okkur að fjölga, ferðamanna fjölga, við erum að auka rafvæðingu bara í okkar samfélagi, þannig að þessi virkjun mun geta mæta svona þessum almenna vexti sem kemur á 3-4 árum, þannig að það fer bara móti almenna vexti og það mjög mikilvægt að orka komi til að mæta þessu vexti, það mikið áhyggjum hvað það gengið illa. Kæra þakki fyrir þetta, Hörður. Og þá að öðru. Á annað 100.000 manns í tveimur héruðum í Rússlandi hafa þurft að flýja áhlaup úkraínska hersins undanfarna viku. Forseti Rússland segir úkraínumenn verða hrakta til baka. Ekki sé hægt að tala frið við þá sem ráðist á óbreytta borgara. Úkraínumenn hafa haldið áfram sóksinni í Kursk hérað og segjast nú hafa náð á sitt vald 1000 ferkilometrum af rússnesku landsvæði. Ríkisstjóri Kursk segir að yfir 120.000 manns úr tæplega 30 þorpum hafa verið flutt á brott. Neyðaraðstoð hefur verið send til íbúa. Вот мы только получили, мы только приехали. Дайте прийти в себя. Вот смотрите, как побило осколками, нашу машину взорвали. Þá hafa 14.000 manns verið flutt á brott í Belgorod héraði austan við Kursk. Innrásin sem nú stendur yfir sú stærsta sem erlend ríki hefur gert á Rússland frá lokum seinni heimsstyrjaldar. Forseti Rússlands segir árásirnar gerðar til að bæta samningsstöðu Úkraínu. О каких переговорах вообще можно идти, может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики. Þarna vísar Pútín í eld sem kviknaði í kjarnorkuverinu í Zaporizhia helgina, sem rússar og úkraínumenn kenna hvor öðrum Pútín segir ljóst hvert aðal verkefni varnarmálaráðuneytis Rússlands sé. Выбить противника с наших территорий и совместно с пограничной службой обеспечить надежное прикрытие госграницы. Meðan á þessu stendur áfram barist í Úkraínu síðustu vikuna hefur 800 sprengjum og yfir 30 eldflaugum verið varpað þar að sögn forseta Úkraínu. Одна з північно-корейських ракет сьогодні, на жаль, убила на Київщині двох людей, батька з сином. 4 роки було хлопчику. Hann boðar áframhaldandi varnir gegn því sem hann kallar hryðjuverk Rússa. Bið eftir mögulegu eldgosi á Reykjaneskaga heldur áfram. Í kringum 20 milljón rúmmetrar af kviku hafa safnast undir Svartsengi og það svipað og safnast hafi fyrir síðasta gos. Landris stöðugt og hefur hækkað 25 cm í Svartsengi frá síðasta atburði. Síðasta sólarhringin hafa rúmlega 8-10 skjálftar mælst í kvikuganginu. Þeim hefur fjölgað jafnt og þétt síðustu daga og eru á bilinu 70-100 á sólarhring. Dómsmálaráðherra Danmerkur ætlar að láta einskis ófreistað í baráttunni gegn glæpagengjum sem greiða barnungum svíum háar fjárhæðir fyrir að fremja glæpi. Auglýst eftir leigumorðingjum á samfélagsmiðlum. Óska eftir morðingjum í Danmörku. Laun ráðast á því hvern á að drepa og eru 300.000 til 500.000 sænskar krónur. Svona hljómar nýleg auglýsing á sænsku í lokuðum hópi á samfélagsmiðlinum Telegram. Og dem der forsøger at organisere det skriver de jo så også. Og det er jo det der er så dybt dybt forfærdeligt at de skal nok stå for alt det praktiske og at de seriøse. Og det her det afspejler en totalt syg forrået voldskultur, hvor det her overhovedet har kunne lade sig gøre at vokse som fænomen i Sverige, og vi vil ikke have det i Danmark. Glæpahópar í Danmörku eru taldir greiða ungum svíum, jafnvel á barnsaldri, fyrir að fremja glæpi í Danmörku. Danska lögreglan hefur að undanförnu handtekið nokkra svíja undir lögaldri,
grunaða skotárásir, gróf ofbeldisbrot og sprengingar. Þeir fá greidda upphæð sem jafngildir 4 til 6,5 milljón íslenskra króna fyrir að fremja morð. Man får ett uppdrag i sociala medier, men sen åker man till en plats där någon annan lämnar över ett vapen eller en handgranat eller någonting. Visar var platsen är som de ska göra någonting och sen gör den här unge människan det. Yfirleitt eru það ungir menn í viðkvæmri stöðu sem taka sér að fremja þessa glæpi. Dómsmálaráðherra Danmörkur kallar ungu svíjana barnahermenn og telur að þeir gerir sér ekki grein fyrir því að ungmenni hljóti mun þingri dóma í Danmörku en í Svíþjóð. Ég tror að langt de fleste danskar har svært við að forholde sig til að vores naboland på den anden side af Øresund, som vi jo ellers sammenligner os selv með som et velfærdssamfund, að það er lommer af det samfund, der brudt så meget sammen, hvor det her det kan eksistere. Stjórnvöld í Danmörku íhuga næstu skref. Dómsmálaráðherrann segir ekkert útilokað í baráttunni við þessa þróun. Lögregla hefur óskað eftir öflugri andlitsgreiningartækni og hefur aukið eftirlit á landamærum Danmörkur og Svíþjóðar. Hvalir hafa verið óvenju sýnilegir við Íslands strendur undanfarið. Gestir í hvalaskoðun við Eyjafjörð hafa farið brosandi heim í allt sumar. Þar mátti sjá 3 steypireyðar á sundi í gær sem afar sjaldgæft. Hvalaskoðunargestir við Eyjafjörð hafa komið kátir í landi í allt sumar. Þar hafa tignalegi risarnir sýnt sínar bestu hliðar dag eftir dag, sérstaklega hnúfubakurinn. Þetta snýst náttúrulega að sýna hnúfubakinn. Hann er náttúrulega bara sá allra skemmtilega. Hann er gæfur og rólegur og það er hægt að komast að honum með góðum móti. En auðvitað erum við að sjá mikið af hrefnu og svo náttúrulega nýsur, höfrungar og svo slæðast hérna inn eins og steypireyðir til dæmis. Mörg vilja freista þess að berja steypireyðina augum en sú sýn er nokkuð sjaldgæf. Hvalaskoðunargestir við Eyjafjörð gátu því hoppað hæð sína þegar 3 slíkar gerðu sér ferðin fjörðin í gær. Séð hvali í öllum ferðum sumarsins og meira minna bara mörg undanfarin ár. Og já, við fögnum því vissulega að við þurfum ekki að fara langt. Það hefur verið bara tölvert mikið hval hérna svona inn á miðjum firðinum. En það ekki eingöngu hvalaskoðunargestir úti á hafi sem hafa fengið að njóta dýrðarinnar því að hvalirnir hafa sýnt sig á hinum ýmsu stöðum nærri landi. 60 hvalir sáust við Grímsey í byrjun mánaðar og í lok júlí léku þeir listir sínar fyrir gesti bræðslunar á Borgarfirði eystri. En hvað er það sem dregur þá nærri landi? Það er klárt að hvalurinn, hann hefur ætið, hann er náttúrulega hérna í ætisleit, þannig að þetta held ég snýst nú allt saman það að afla sér fæðu og það er greinlegt að það hefur verið tölvert mikið af fæðu í Eyjafirðinum. Á Ísafirði eru verið að gefa íslenskunni séns með svo kölluðum hrað íslensku viðburðum. Þeir ganga ekki út á að tala hratt, heldur að læra málið og kynnast heimamönnum. Kannski líka þessu við speed dating eða hraðstefnumót. Það sem að fólk kemur, talar við einhvern í, segjum, kannski 5-7 mínútur. Á dokkunni á Ísafirði fólk ekki að leita ástinni, heldur nánari kynnum við íslenska tungumálið. Gefum íslensku séns átak Háskólaseturs Vestfjarða og Fræðsluseturs Vestfjarða sem virkar heimamenn í að hjálpa fólki að læra íslensku. Eitt af markmiðum gefum íslensku séns að minna heimamenn á að grípa ekki strax til enskunar, heldur gefa fólki færi á að tala málið. Þannig sé best að læra. Vestfirðingar hafa tekið alveg gríðarlega vel í þetta átak og við finnum að sveitafélögin hafi sýnt þessu bara mjög mikið áhuga, en það er þetta kannski ákveðin leið til þess að leiða saman hópa fólks sem hafa ólíkan uppruna. Átakið hóf göngu sína á Ísafirði en viðburðir undir formerkjum þess hafa átt sér stað víða Vestfirði og á Norðurlandi. Getur þú sagt hvaða tónlist? Já, mér finnst mjög gaman að hlusta á íslensk tónlist. Nú? Já, ég uppgötvaði Ísland og íslensku með tónlist. Í Reykjavík stundum erfitt að tala íslensku. Það svona fullt af fólki. Og hér á Ísafirði það svona lítið bær og það auðveldara að tala við fólk. Og þá að veðri. Á morgun verður hægfara lægð skammt norður á landinu.
Vindur verður breytilegur og síðar vestlægur, yfirleitt 3-8 metrar á sekundu. Rigning eða súld víða land en léttir heldur til norðaustanlands síðdegis. Hiti 8-17 stig, hlýjast á norðaustanlands. Það Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur sem fyrir eru horfur að lokum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Ólympíuleikunum lokið og voru leikarnir í París síðustu stórmót fjölmargra íþróttamanna. Mikkel Hansen, Marta og Selian Fraser Price eru á meðal þeirra sem lagt hafa keppniskóna á hilluna. Frakklands hjólreiðar kvenna hófust í dag en vegna ólympíuleikana hófst keppni í Hollandi að þessu sinni. Og Íslandsmóti í kænusiglingum og Íslandsmóti í klasaskotfimi fóru fram fyrir norðan og austan helgina. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Gróðureldar breiðast hratt út í útjaðri Aþenu á Grikklandi. Þúsundir hafa þurft að flýja heimili sín. Megnan reyk og brunalykt leggur yfir borgina. Fyrsta virkjanaleyfi fyrir vindorku vera á Íslandi var gefið út í dag. Landsvirkjun ætlar að reisa 30 vindmyllur í Búrfellslundi sem geta framleitt alltaf 120 megavött. Úkraínumenn segjast að hafa náð til sín 1000 ferkilómetrum af rússnesku landsvæði. Forseti Rússland segir ekki hægt að semja frið við þá sem ráðast á óbreytta borgara. Aðalmeðferð í umfangsmesta kókaín smyglmáli Íslandssögunar fór fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Ákærði neitar sök og kveðst ekki kannast við aðra sakborninga í málinu. Afar sjaldgæft að steypireyðar sjáist á sundi í Eyjafirði. Minnst 3 gerðu sér ferðin í fjörðin í gær við mikinn fögnuð hvalaskoðunargesta. Næstu frétti verði sjónvarpi útvarpsklukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Svo er hægt að senda fréttastofu ábendingar og myndefni á fréttir@ru.is. Þessum fréttatíma er hins vegar lokið, verið sæl. Í kvöld á RÚF. Dæmalaus dýr. Virðirnir Tim Warwood og Adam Gentle hætta lífi sínu til að komast að athyglisverðum sannleika hinn ýmsu dýr. Sofðu vel. Sænskir heimildaþættir þar sem svefnsérfræðingurinn Christian Benedikt aðstoðar 4 einstaklinga með mismunandi svefnvandamál. Að baki hvers manns. Danskir dramaþættur hinn skapstóra Mikael yfir kokka á einum fremsta veitingasta Kaupmannahafnar. The Doors, Morrison Hotel. Bresk heimildamynd þar sem eftirlifandi liðsmenn The Doors segja frá gerð næst síðustu plötu hljómsveitarinnar Morrison Hotel. Börnin í röð á leiðinni inn í skólastofuna. Og hvað er verið að gera manntal þarna á leiðinni inn? Það var tengan. Perlur úr kvikmyndasafni. Egill Helgason og Gunnar Tómas Kristófersson rýna í fjársjóða kvikmyndum frá kvikmyndasafni Íslands sem sýna íslenskan veruleika snemma á síðustu öld.